Tala falava o tala lau le tio Polynesia, e le nei fo e tula. Fia tau le vasa lo loa, o le ngole nao le fauta si fau le fio anga o salua manono mai ainga i le tai. Malona ka peteni le sunga ya muli pola lopa. Le ana ia whaatala noa i lungo le talo fa mo, ma le susunga vani tufunga lona sila fia whaatau tai alo va, mai ainga i le tai. Le wafua i le toe si i lungo lo lato fautasi, mai le alo vai ala ia pia, e toe tonga fiti ma popo le lei mo seisi sawa fa opopo. A watu ungal sisi ngafu a tele lu olu ono i le masina FOU. E o mai ire pine, fast fulu ma le valu i te adi mas fulu minute tanu sau le ba. O fia o tere i o fa ngā ruenga o tūranga o na ufa amaru si au lava i le awa. O le ngafa fia ngai i tātou ma le la. Po ai ale le maru si fia, e fai ale la, vai. A o le koleni, e tātou i o foi. Koe fai mai fo, toi oro foi wharua, ia o mai, ia o fast food wha, ia o alai ma whare wa, ia si iro man wa ai uta i rastona, ia o lala i uta taimi nei, ia o lala ua uma on toi fai uma ave ese le meo tino sa mawhai mwhapau, ia lala toi fuafua e wari nei, ia on toi fuafua i rola ia lea mo atai au, ia whapena roa foi on toi tu foi tai, ia ma toi whaatino i foi. Toi fia ngai foi o toi mai foi le stain sei toi vai le anga i luma o la o le wa ya ma o le sime o le foto a matan ta mo ta mai lungo vai lima kapiteni o le fia tau le vasololo le sunga muli pola lopa a inisio tala o le pisinisi mai le tupe fa tino i lungo so te inga tele vave le BG Wealth o lo ave ia le lango le faitau fia o Samoa lo no foi fafo atu o tato tunu i pe o Amelika o lātou mōle mawina le te tele o whaamanuianga tau tupe lo lātou maua. Ai ua au mai nei le tala whaalawa i tele mai le malo o Samoa. Mō so se mata upe a fia e tūlanga tau tupe. O le whale tupe tū to tonu o Samoa, o le ofisa tū to atasi lātou te mata i tuina mwha atonu tau nuunga, o so se mata upe a fia e tūlanga tau tupe. E pui le tunu umai lama tianga i so se whainga tau wha ase sepo se tau wha valea e wha au ngā i se leni. Ma ele langolangoina le malo le BG Wealth i so se tū. Ele itu ina atu ni permita le stala po se whaatananga mō lea company e whaatino es au nanga tau tupe i Samoa. O lo whaapea mai fo i le tala le malo. O le pu e whaatasia i o le ata o le sui o le malo ma se vaenga o le tunu lau tele. Ele o se whaavae lea o langolango peta lia e le malo se pisi nisi po se polkalame tau tupe. Mai le ai fo ini tala noa ngalo ia le malo e winga listan laina o le BG Wealth. Ilo tātua tunu. Le mta upule tau tupe FOU. Sa tātou fisilingi ai le fionga le taitai o le malo, le li ipa le mia, il whelo engam tu stale steimi wa tua nai, i se tanga i mamawa Samoa i tua ingo tupe FOU-ia, cyber currency. Ma ia sa no e tau na usita ia tu la fonum wha ngā so longa tala whiangai, e ala i ofisa wha atontono le malo. Inisi o tala o le fionga le sui o le fono sui tō fia, sunga le mali e toa mo li le lua mali e toa, na ia tali alo ia tusi tō whinga o le sui o le malo sepa nia i Samoa i le vai aso nei. O le sauninga e alo ia i lea wha moe na whaia le moto o le malo i le FOU whunga whaltolu. Ai o le sui o sepa nia Mr. Luis Alfonso e wha mautu i Wellington e New Zealand. O le vanga sepa nia ma Samoa sa whapa angatalu mai le awhiwa se lau walus fulu ma wha awau mai ai lava i anga wha le wo whetau sia im wha mausali a tili ianga o le tau siol puipuinga o suinga o le tau. Mai o sanga wha mausali a tili, lea sootanga o le fufuanga alu mamao e pei o le lua o lima o Strategy for the Blue Pacific. O se sootanga e le fono a malo o Pasifika malana langolango le puipuia si o manga o lo tato i tūlangi. O le vai aso FOU le asalua, lona lusfulua no me o lo wha mawina e usua le fono al pale mene, pei tai, o mai a wha mawina le taunu unga o le palo tala i titele i tu malo vai maunga tolu. Mai o le ato e no fo iai, no fo le i tu malo le il mota. Ina ua to e manu malo mai iai le sunga lau timu ia ua le se va ai. Le na tau va mai wha sui tu to tasil pale mene wha sanga le whai pule filifilia. Mai le palo ta tele alo nai tu malo le sunga tai o le iseu, fiti ai masu. O le mana onga tai o le iseu, ma se vaenga o lo nai tu malo pe o na ia wha la wiloa. Ia sui alo na 4 mile HRBP i le fas, ma fuail to e fo il paro tala i titi. Peta ua mole mawina e le tina e langolango ia tai o le iseu. Ele o tu mamaina le soli o le tu la fono fai ngā palota. Wa fuail le fuafuanga e vantu le wha amsinonga mai o lo iai fo ia la tau moli mau.
Mwhapena I lono o atu whaamsinonga lea mata upu. Ai o le tala mai le stala si ni o le whaamsinonga ne wo tātou whesilingia. Wo o atu le tangi i le whaamsinonga o le isi la asanga o le whaatulanga o se aso e wala a wai maawa noa I loa. Mo le tu o whaasanga i le tangi e whaulua tu ai foi la lātou tali atu i le tangi po le counter petition. E se mai awa I maunga tolu, lea foi o le ato e whesilingia le no fōlo na whaipule. Le tumalo fa le alili tasi le ala vai whaanga solo pea ta walumanga o le whaamsinonga palota. Ina ua tali ai le whaamsinonga le whaatali o lana whaai unga na whaalea o ngā ai le tofinga whaipule o le fionga atoe lupe se I umane su enga o whaanga solo ai I le amata upu. Ta mua le o tene me la fionga whaali, lua se furu ma le valu ai sume le iwa le pe, o na turi la I lau salato mai mtau tu whanga. E lua se furu ma le iwa ai, e leise pe manu malo lau salato mai tau tu whanga. So mele me ta nongo na lua, mele ta retene po anifo mai, le whanga fo I lafi I le pitonu, sa whatoa. Ta mua I le po anifo, e lima suma toro oi, suma leona pe. O na turi la I tene le papaloa mai vai lele, e lima se furu ma tasi ai, e se furu ma le iwa pe, manu malo tene le po anifo. Mai la fio ango sa whatoa whanga. I talonga muri la toro, I talonga la sona nafi. Lena ta alo tene, o sa malu mai la fio ango manunu, ta mua sa malu fitu suma tasi ai se furu ma le iwa pe. O na turi la I tene le ia, mai la fio anga, tau ngā manono. Tene o le ia mai tau ngā manono. E fitu se furu ma le lua ai, se furu ma le ono pe, man maro tene le ia le vai, mai la fio anga tau ngā manono. E la whanga solonga na, o le sola, lewa tala malai ai, ane tene mai whangali, tene papaloa mai vegele, talonga na lua, ia tene lau salato mai tau tu whanga, ia ma tene le ia le vai mai tau ngā manono. Ia talonga tobe fu talonga le so, le la talo el puanifo, ia mai la fio anga sa whatoa, ia toi fai ma tene o le sau malu, ia mai la fio anga manunu. Le songa whaafia ma le taunu unga o tā longa o le songa fua. E staimi le so e taunu uai le taunu unga fo I o tā longa o le solua ana nafi. Tala nao le nei tu la mai lau le tio Polynesia ai manuia tawulmanga o le nei fo I so LULU.